Tere, head jalgpallisõbrad! Uus hooaeg on alanud, superkarikas on mängitud, esimesed liigavoorud ja karika veerandfinaalid samuti. Meie oleme siin Sportland Areenal, et avada ka silm peale uus hooaeg. Sportland Areenal on mängitud palju esimese ringi kohtumisi. Paljud meeskonnad mängivad siin, aga ka treenivad. Meie oleme täna tulnud külla Tallinna FC Flora ja jalgpalliklubi Tallinna Kalevi treeningutele. Fookuses on seekord väravvahtide treenerid Aiko Orgla ja Kristjan Tamme. Head vaatamist! Mängi! Vassa, raisk, põne ära! Hea nõm! Nii, kolm viimast. Valmis! Vaada, kus sa jooksed. Uus löök! Uus löök! Jäämägi! Hopp! Nii Orgla kui Tamme on mängijakarjääri varakult lõpetanud ja treeneri tööle asunud. Orglal täitub tänavu sügisel viimasest meistriliiga mängust mängijana 10 aastat. Tamme pani mängijakarjäärile punkti 2018. aasta suvel. Täna on mehed vastavalt 34 ja 26 aastased. Miks sellised otsused toona langetati? Otsus sündis tegelikult üsna lihtsasti. Mängijana mul ühtegi varianti enam otseselt ei olnud. Ja treeneri amet, ütleme, et Flora paks mulle treeneri ametit, tundus selline pakkumine, millest keelduda ei saa. Ja see 10 aastat on olnud selline, et algul, kui ma alusin, tundus, et ma oskan kõike ja ma olen tubli ja tore. Ja selle 10 aastaga on olnud meeletu nagu kasvamine, arusaamine, kui palju on võimalik sellel ametil nagu õppida. Hea nõm! Mitte nii hea nõm! Lapsed saavad pihta! Selle lapsed tribüünil soiks ju! Nii-öelda mängimine hakkas minu põhimõttele vastu, et kui ma tundsin, et ma ei saa nii-öelda meeskonda siis 100%-liselt aidata, siis mul nagu oli mulle vastu ja ma ei tahtnud seda. Et ma olen terve elu nagu asju tahtnud südamega teha ja anda endast maksimumi ning ma tundsin, et on vaja paus teha, et nii edasi ei saa minna. Nii, kamraadid siia, valmis, lähme hüppama. Hopp, puuduta, samm, hopp, hüppesse, jah, tule, jah, hopp, hästi, jah. Palusime meestel kirjeldada, millised nad olid siis, kui alustasid oma treeneri karjääri ja millised on nad nüüd, kui kogemust juba oma jagu. Kellel rohkem, kellel vähem. Karjääri alguses ütleks nii, et hästi energiline, hästi tahtsin kõike teha, kõike proovida ja võibolla nagu pingutasin liiga üle. Aga nüüd teen asju teadlikumalt, et see teadlikus on tõusnud, et miks ma midagi treeningul läbi viin või mis mida aitab parandada väravahtidel, et see on nagu muutunud. Leia, pingevaba. Jes, hopp, ja joonele, jah. Hopp, jah, hopp, ja tood, ja püsti! Nõm sinna, hästi, sinna poole, Evert sinna! Kaks täiesti erinevat inimest 10 aastat tagasi sellisest abemest või siin ainult tund näha. Aga ma eeldan, et abe ei ole ainus asi, mis muutunud on. No teadmised, ma arvan, et kogemused ja teadmised on kindlasti nagu tugevalt kasvanud. Et algul, ega ma täpselt ei teadnud, mida see töö nagu tähendab, et ma alustasin ju seda tööd. Tegin seda tööd selliselt, kuidas ma mängijana seda nägin. Mul otseselt endal ju väga palju väravahti treenereid ei olnud. Ja nüüd seda tööd tehes, mängijaid analüüsides, ennast analüüsides, ma arvan, et see on päris suur kasvamine. Kas sa oled mikertatud ka või? Jah. Praegu ka või? Jah. Nii et ma olen vaiksem kui kunagi varem. Ma teile kõigele kolmele ütlen, et kõik, mida te täna ütlete, ma saan kasutada teie vastu ja nii edasi, kus see kuradi seadus ette loetakse. Meie panime Orglale ja Tammele treeningu ajaks mikrofonik külge ja jälgisime suure huviga, kuidas treenitakse väravavahte meeskonnas, kes eitleb meistritiitli nimel ja ning meeskonnas, kes loodab premiumliigasse püsima jääda. Olgu siin kohal mainitud, et mõlemal oli trennis 2,5 meest, sest Ingvar Krister Paplavskis Floral ja Daniil Koroljov Kalevil taastuvad vigastusest. Võite küljad, istu küljali ja tee need ka. Evert, joostan vaja või? Ei! Joostan vaja või? Ma arvan, et seda. Siin päästel midagi.
Üks täp sinna. Ja üks täp sinna. Üks peab olema väravas. Mis on need peamised harjutused, mis ühel väravvahi treeningul kindlasti olema peaksid? Ma ei julge öelda ühtegi sellist harjutust, et see kindlasti olema peab. Ma pigem ütlekski, et ma vaatan ja lähtun nii palju väravahtide vajadustest, mängust. Mul sellist asja ei ole, et mingit sellist rutiinset harjutust, mida ma kogu aeg teen, vaid pigem kogu aeg ma üritan jälgida, mida täpselt vaja on ja sellest lähtuvalt. Ehk et iga treening võib olla erinev võrreldes eilse päevaga, üleeilsega, et ei ole alati samasugune. Kindlasti erinev. On mingid harjutused, mida ma mingi aeg uuesti teen, aga ütleme, et pigem erinevad, sest on väravaid töö on ka selline, et sa pead kogu aeg kohanema uute asjadega, uute olukordadega. Ja seda me üritame nagu treeningutes ka väga palju kasutada, et sa kohaneks, et sul ei oleks rutiini ja sarnased asju. Väime! Nõm saab juba hea tempoga minna. Ja Nõm! No, treeningud sõltuvad siis eelkõige mängudest. Et üritan luua nagu mängu sarnaseid situatsioone treeningutel. Ja siis kas siis heas mõttes või halvas mõttes pigem siis asjadega, mis vajaksid nagu parandamist, et need proovin siis treeningule tuua ja siis, et mängus oleks nii-öelda nad nagu teadlikumad ja saaksid efektiivsemalt reageerida. Nii, lähme sinna, roosade juurde. Pange rõhku lõtvusele, ehk pinge vaba olek. Okei, okay. Nüüd Steve, hea tule. Pinge vaba, hop, püüad ja lähed selges tagasi. Yes, pinge vaba, püüad ja tuled, hop. Tänasel treeningul me nägime siin, sul oli kaasas selline abivahend, nagu selline pepulaud, millega saaks talvel kuskilt mäest alla lasta. Räägi sellest, mis abivahend see on ja mida sellega veel saab teha? Noh, eks see kergendab nii-öelda treeneri tööd, et teoorias see peaks nagu imiteerima peaga lööke või nüüdki lähilööke. Et ma proovin enda ajurakke säästa ja siis kasutan seda abivahendit. Et tuua jällegi väravahtidele nii-öelda mitmekülksust või siis mängu sarnaseid olukordi. Jep! Tuled, püsid, jälgid. Hop! Püüad, jätad maha. Hästi, püsid ja lähed taha. Hästi, hästi ründad. Jep! Yes, püsid, jah, hop! Jep, kinni, jah! On veel sarnased abivahendeid. Noh, igal treeningul on markerid. Markerid on jalgpalli treeningu loogiline osa, aga väravahtide treeningul on veel midagi sarnast. Ikka on, et nagu ka siin näha väljaku ääres, siin mõned niuksed nukud seisavad, aga kahjuks klubi ei ole veel nii võimeline kõiki nagu varustust komplekteerima, et aga sammult täiendame. Valik on suur, aga oluline on neid õigesti kasutada. Valmisti! Vange madalamalt. Yes. Ja kergelt ajastad, jah. Hop. Lähed õhku, yes, avasid ära, yes, leiad positsiooni. Hop, valmistud löögiks. Hop, yes, valmis, jah. Hop, tuleb, jah. Yes. Jälle mõtle, kus sul on aega reageerida. Ehk siis tahaksin, et sa läheksid ikkagi joonele, ehk siis tänane teema löögid või see tõrjed jooned. Evert, kas sa näed, kes väravas on? Sa lased. Sa näed, kes lööb, jah? Jaa, krossi. Mina lasen krossi. Ma juba ütlen ennetavalt ära, et Evert, ära surnuks löö, palun. Jaa, kiire! Hop! Jaanum, pall mulle, hea pall mulle! Ja Evert! Mina. Oi, ma tahtsin! Miks sa ära võtad? Ma oleks juks highlighti saanud. Ma olen ka highlighti jäänud. Jaa, Evert! Su highlightid on täis nüüd anna teistele ka. Praegu ma mõtlen ainult sellest, et kõik järgnevad treenid toimuvadki räigete kaamerate valguses. Evert, kohe hopp! Kas sul on selle 10 aasta jooksul olnud ka sellised väravahte või sellised treeninguid, et saad aru, et no täna on see päev, et no kohe üldse ei viitsi mitte midagi teha? Seda ei ole olnud, et ei viitsi üldse teha. Ma seda tunnet on olnud küll, et sa tuled kontorisse, näiteks mingid päevad, kus on võibolla 3 trenni vaja läbi viia, on sellised erandid olnud, et sinna kolmandasse trenni sa hakkad riida panema ja mõtled, et no täiesti lõpkeha on nii väsind, aga nii kui ma väljakule tuled,
tulen, siis seda ei juhtu praktiliselt kunagi, et ma ei viitsi. Võib-olla oled väsinud, aga kindlasti mitte, et ei, ütleme, seda ei juhtu, et ei viitsi. Hästi, Steve. Yes. Nagu soov tulla treeni on mul alati, aga noh, väravahti puhul ma näen. On häid päevi, on halbu päevi. Ja siis vastavalt proovin neid nagu juhendada, et kui on hea päev, siis annan tuld või agu juurde, kui on nagu halvem päev, siis pigem hoian ennast tagasi ja noh, lasen tal rahulikumalt olla. Aga enda puhul, mis võib-olla takistab, on see nii-öelda Eesti ilm, et kui tõesti on väga külm, siis väga ei kipu nagu külge maha panema või noh, tekib nagu kerge kahjutunne ka väravahte vaadata. Et võib-olla see on juba ainuke. Mille järgi aru saab, kevad on käes? Pallid ei ole enam kivid. Jalg jääb ellu. Nii Orgla kui Tamme märkisid, et neid arendab kõige rohkem tööväljakul ja teiste väravavahtide treeneritega suhtlemine. Aga olulisel kohal on ka koolitused. Uurisime väravavahtide treeneri ja koolitajana tegutsevalt Mart Poomilt, milline on olukord kodumaal selles valdkonnas. Eesti Jalgpalliliidu väravatreenerite litsentsi esimest kaks kursus me viisime koos läbi Andrus Lukjanoviga. Nüüd on Andrus ise neid viinud läbi mingi cirka 5. Me oleme Eestis läbi viinud ka siis kõige kõrgemad UEFA Kõlgüper A litsentsi koolituse, kus osales 8 kandidaati. On 3 aastat tagasi lõppesid need kursused ja just eelmisel nädalal alustasime UEFA Goalkeeper B litsentsi koolitusega. Et ma arvan, et tasapisi liigume õiges suunas. Kui palju te hangite teadmisi välismaalt? Peale selle, et sul endal on kogemused teadmised välismaalt olemas, aga kas näiteks koolitustel inimesi välismaalt rääkima on plaanis? Jah, UEFA Goalkeeper A litsentsi koolitusel käisid meil paar välisinstruktorit. Samuti nüüd kui korona ajal, ma arvan, mitmed ka Eesti väravatreenerid said või kasutasid siis erinevate webinaarie. Ma tean, et ka et kus oli palju tehti webinaare just välismaa ekspertide poolt. Need olid nagu ma arvan kõigile kättesaadavad ja ma töötan selle nimel, et tuua ka siis sel suvel UEFA Goalkeeper B koolituse raames üks või kaks väliseksperti, aga ise olen käinud küll ennem seda korona aega käisin iga aasta ka Inglismaal väravatreenerite konverentsil ja kuna ma osalen ka UEFA väravatreenerite ekspertgrupi töös, siis ka läbi nende ütleme, koosolekute ja saad ikkagi olla kursis viimaste trendidega ja kogu Euroopas. Poomi sõnul on Premium liiga väravvahtide treeneritega hästi kaetud, aga esiliigas ja esiliiga B-s võiks olukord parem olla. Selleks on aga esimesed sammud astutud. Eesti Jalgpalliliit kõigepealt alustab Premium liigas, ka hiljem siis esiliiga ja esiliiga B paneb selle tingimusega kogu litsenseerimisprotsessi, et samamoodi kui on vajalik treenerite staffis, on ju sul Premium liigas, et UEFA Pro litsentsiga peatreener ja UEFA litsentsiga abitreener samuti, et oleks ka väravatreener, kellel vähemalt on siis UEFA Goalkeeper B litsents, aga UEFA töötab ütleme või nõudmised juba 2023-2024 eurohooajal on, et need klubid, kes osalevad eurosarja mängudes, et väravatreener saaks olla mängul pingil, peab olema tal UEFA Goalkeeper A litsents. Et ma arvan, et see käivad nagu käsi käes, et ka nii UEFA kui ka Eesti Jalgpalliliidu nõudmised, et ma loodan, et see ka sunnib nagu klubisi rohkem pingutama, et leida väravatreenerid ja ma arvan, et see peaks ka neid potentsiaalsed väravatitreenereid motiveerima, et omandada need litsentsid ja teha seda tööd. Aga sinu nõu on, mis on see esimene samm, mida üks inimene, olgu ta siis noor või vana, mida ta peab tegema, kui ta tahab väravatitreeneriks saada, siis esimene samm? Ma arvan ikkagi, et aitab kindlasti kaasa, kui sa oled ise mänginud väravahina, et mida kõrgemal tasemel loomulikult seda parem. Sul peab olema mingisugune tunnetus ja oskama mängu lugeda, mängu näha nagu läbi väravahi silmade. Ma arvan, see tuleb kindlasti kasuks. Ma ei ütle või välista, et ei saa olla väravatreener, kui sa ei ole ise väravaht olnud, aga kindlasti tuleb see nagu kasuks. Sul peab meeldima see amet juba, et ja olema heas mõttes fanat, et jah,
et väravahel me teame ka lasub väga suur vastutus ja et no, see ei ole ainult värava kui on tehniline arendamine, siin on kõik nii taktikaline, füüsiline, psühholoogiline, et ma arvan, et sul peab meeldima lihtsalt see amet, see värava üldse positsioon ja et see oleks kindlasti eelduseks, et kui sa tahad värava treener olla. Teeme hüppeseeria ka läbi ja viimase osa ma panen teid hüppama, siis tulevad pigem kõrgemad. See nagu Levadia vastu. Orgla ja Tamme on heas mõttes fanatid ja neile meeldib väravahtide treeneri amet. Esitasime lõpetuseks mõlemale mehele ühe küsimuse, aga küsimus ei olnud samasugune. On Eestis või kuskil välismaal iidol sul, et kellel sa vaatad alt üles, et tema on seda tööd hästi teinud ja võibolla natukene tema poole nagu pürgida? No, sest treenerit iidolit mul ei ole. Ma ise nagu toetan hästi palju või jälgin hästi palju Saksa liigat ja Saksa meeskonda tegemisi. Aga nii-öelda minu vaimne iidol on siis nii-öelda Oliver Kahn on olnud terve elu. Et tema see ise loom, see on mulle nagu väga läinud hinge. Et see, kuidas ta tegi tööd, kuidas tahtis, et teised tööd teeksid, et see on väga nagu väga lähedane. Hop! Positsioon! Ja Evert! Hea pall! Üks on ainult jäänud ju! Kes on kõige parem väravaht, keda sa treeninud oled? Sa on Mait. Mait Toom siis? Jah, Mait oli ka hea väravaht, aga ma arvan, et mul on aual treenida ka mitmeid A-koondise väravahte, näiteks Mihkel Aksalu on käinud meie juurest läbi. Pavel Londak oli kindlasti väga huvitav, kedaga see koostud. Ja kui ma 10 aastat tagasi alustin, siis Marko Meerits oli meil. Nemad on jõudnud nagu A-koondise. Matvei Igonen kindlasti, kes on A-koondise seal. Ja Mait Toomi jõudis ka A-koondise seal, et ma arvan, et need on sellised suuremad nimed. Aitse. Tahtsid kaamera. Tää on igaks üks see vahet. Kotsen on tähe alle, et see tundur ei väsi. See on täpselt see koht, kus nad räägivadki minust. Väga hea. Lõpuks ometi ma saan kätte selle. See on kaks varianti, kas siin nurgas räägitakse trennist või Chelsea manu mängudest. Trenn on taas viimane teema. See üks on täis manu, üks on täis Chelsea. Kumbki ei hiilga praegu. Miks Chelsea ei hiilga, kust asjad? Kust ta hiilgab? Mingi viis võitu järjest. Tublid olete. Ma olen ajanud koos. Ma olen ka viimase peagi võitu.